kuti mukaphunzire momwe mungagwiritse ntchito ndondomeko imeneyi. Yambani kugwiritsa ntchito EIS lero kuti mupewe chindapusa. Mukafuna kudziwa zambiri ninso kupitirira ninkhanizi mkulu ona za chisamaliro cha ana mu nduna za kufanana kwa amuna ndi akazi Justine Hamera ati dziko lino likuyenera kusamalira ana ngati njira yomanga Malawi wabwino mtsogolo. Hamera anena izi m'boma laneno potsekulira maphunziro a anthu 33 okhuza chisamaliro cha ana. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Hamera ati malo kumanirana Children's Corner mchingerezi ndofunika kwambiri kamba kuti ndikomwe maphunzira zosiyanasiyana kuphatikizapo luso komanso kutula nkhawa pa mavuto umakumana nawo. Chitukuko cha dziko chimayambira ndi anthu, koma kuti munthu afike potchedwa kuti munthu amayambira ali wang'ono. Ndiye zimene zimampanga kuti munthu akhale zimayambira kwa mwana adakali wang'ono. Ndi chimene chikuchitika nchonena kuti anawa amafunika kuti tapase chisamaliro chabwino komanso chikondi, koma ngati alinso ndi mavuto tipereke njira zosiyanasiyana zonena kuti mavuto amene ali nawo athe. Ngati ali ndi nkhawa zichoke, komanso ngati kudera kumene akukhala sikukhala bwino kapena kuchitidwa nkhanza zina zonsezo zithesedwe ncholinga choti zisankhuze za makulidwe ake. Tikatero tizakhala ndi ana amasomphenya komanso ana anzeru omwe angazathandize kutukula chitukuko. So ma Children's Corner ni mbali imodzi imene imathandiza ana athu kapena ma adolescents kuti asamalidwe bwino komanso kuti asamapezeke ma street. Inu monga mukuziwa ndi ana ambiri amene masiku ano akatasewera ndiye kuti ali mu street akupempha kapena mwina ngati adera kuli malo osewera mpira ndiye kuti mwina amakuta akasewera mpira. Mmodzi mwa omwe akuchita nawo maphunzirowa Asachida Bunaya amboma la Chikwawa ati maphunzirowa ndi ofunika kwambiri ndipo akawathandiza. Chambira chomwe tikuyenera kudziwa ana amatha kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana komanso samatha kuyankhula. Ndiye ma Children's Corner amene ali mabwalo a ana tikufuna kuti anawo adziwe kudzera ndi kusewera. Chifukwa ana amatha kuphunzira kwambiri ndi masewero. Ndi kudzera kwa masewero adziwa zambiri zoti iwo akuyenera kuchita ndipo akuyenera kutsata akakhaza kuti akumana ndi nkhanza komanso aona ana anzawo kuti akukumana ndi nkhanza. Anthu okwana 33 omwe achokera m'maboma 10 ndiomwe akuchita nawo maphunzirowa. Mneneri wa boma yemwenso ndi nduna yazofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba wati akukhutira ndi ntchito yomanga yomwe ikuchitika pa Riles Hotel ku Lilongwe. Ndunayi yanena izi itayendera malowa. Rebecca Chinjeka Matemba ali ndi ripoti. Namalomba anati kupatula mwayi wa ntchito kwa Malawi, ntchito yomanga hoteloyi ikugwiritsanso ntchito zipangizo zopangidwa m'dziko muno zomwe anati zikuthandiza kulimbikitsa kukweza chuma cha dziko lino. Ndunayi inatinso inali yokondwa kuona kuti hotelayi yayamba kale kukhazikitsa makina a intaneti kuti anthu asamaza kumane ndi mavuto pogwiritsa ntchito intaneti pa malopa. Amalawi akulembedwa ntchito katundu samene agulidwa pano wachimalawi mwaona mabloko ayika muzitseko mafenicha ndi zoterozo zonse za chimalawi zokhazoka. Titero kuti ndi project imene pamene ikumalizika tikuyembekeza kuti president athu abwere kuno mu Oktoba muno kuti adzatsekulire. Ndiye kuti ikhala kuti no yatithandizira kwambiri anthu kupeza zintchito komanso boma kuti liyende bwino limafunikanso misonko. Pamene akugula katundu chonchija akuperekaso bisonko. Pamene so anthu akulembedwa ntchito anthu ajaso amaperekaso kanga chepe ku boma. Ndiye ndi project yakuti ndiyoti tipange support. Ndunayi inapitanso ku Lilongwe University of Agriculture Luana komwe imakaonanso maluso osiyanasiyana monga kafukufuku komanso kugwiritsa ntchito makina a intaneti zomwe anati ndi zofunika kwambiri posintha komanso kupititsa patsogolo magawo a ulimi m'dziko muno. Bungwe la Joyce Banda Foundation International lapereka thandizo la katundu kwa mayi atupere nkolokosa andira landirande omwe akuvutika ndi matenda a mtima komanso vuto la mayendedwe. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Rita Nyaude, thandizo lidabwera kutsatira mtsogoleri wakale mayi Joyce Banda kuonera programu ya pa Times TV ya It Can Be You. Utengela mu programu yani imene mmapanga ya It Can Be You iwo alikunja kuntchito so anaona mkwajambula mayi atupere ndi anaphunzira ndi
situation yawo ndi pamene ananditumiza ine kuno lero kuti tizapereke thandizo limene mwaonali. Okay, a Joyce Band Foundation tili ndi ma feeding center amene tikisana phala mwaona tabweresanso phala pamalo pano kupangira kuti mayiwa sagwira china chilichonse amatengera kuti apemphe kenako adye. Komanso ndi ntchito zachifundo zimene timachita taonanso kuti tabweresere chimanga ndi wheelchair makasatha kuyenda. Ndipo mayi Nkolokosa ayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli. Ndiri kuthokoza kwanga kuti asuwa kuyambira si chinthu chophweka kuti ndikhale kumbukidwa kulandira thandizo ngatili. Apa thandizo ndoti lisintha moyo wanga kwambiri pamakambala chakudyayo paliso njinga zofunda. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake. Boma lati dziko la Malawi likufunikira ndondomeko zokhwima kuti chuma chake chibwerere mchimake komanso kukula. Bungwe la United Nations Women lati amayi ambiri osazidalira pachuma kukumana ndi nkhanza za mbanja. Mu nkhani zina chiwerengero cha anthu opezeka ndi kolera ku Blantyre chafika pa 119. Motha kupeza nkhani zina zambiri kudzera pa makina a internet pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 pongoyimba *1895#. Munali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino.